esta ocasión les enseñaremos cómo darle servicio a la lavadora Whirlpool tipo americana. Las herramientas que ustedes necesitan son un desarmador de cruz, una llave especial para la tuerca, pero se puede hacer con un cincel y un martillo, en caso de que no tuvieran la llave. Dado 716, yo tengo la llave de impacto, pero si ustedes no la tienen, pues lo pueden hacer con una matraca y una extensión. Lo primero que hay que hacer es quitar los dos tornillos del tablero. Son dos. Uno aquí y el otro acá. Ahora sí levantamos la tapa esta, y por la parte de aquí enfrente trae dos grapas, que son estas. Las voy a levantar con la pinza. Ahí desconectamos este cable que es el del seguro. Continuamos levantando el gabinete y lo jalamos hacia nosotros. Quitamos el aro. Trae unos seguros aquí. Los levantamos con la mano y vemos cómo está. Ok, lo ponemos aquí. Vamos a quitar el agitador. Tiene una tapa aquí adentro que la quitamos. Y aquí vamos a utilizar el dado 716. Si no cuentan con uno, usan una matraca, una extensión y un dado. Ahí ya salió el tornillo. Jalamos el agitador hacia nosotros. A veces está muy duro, así que jalen con fuerza, pero con cuidado para no golpearse en la cara. Aquí trae estas dos piezas que vienen en la flecha. Las quitamos, las colocamos aquí porque las vamos a volver a poner. Ahora vamos a quitar esta tuerca. Aquí utilizo la llave especial, pero pueden usar un martillo y un cincel para aflojarla, ya que la tuerca de la lavadora es especial para lavadoras y es difícil tener la herramienta. La tuerca afloja para la izquierda, a diferencia de la mayoría de tuercas que lo hacen hacia la derecha. Golpeamos con cuidado de no romper. Va a salir la canasta. Aquí a veces se atora y ya salió. Vean lo sucio que está. Ahora lo que tenemos que hacer es lavar la tina y la canasta. Este servicio se le tiene que hacer como mínimo cada año. ¿Le puede pasar algo a mi lavadora si no le hago servicio? Difícilmente le pasa algo, pero el problema es la ropa. La ropa la dejan manchada, la dejan con pelusa. Todo esto que vemos aquí es pelusa. ¿Se puede limpiar la lavadora sin desarmarla? Venden algunos líquidos en las tiendas, pero no sirve. No hay como desarmarse y que se calle. Casi terminamos. Ahora vamos a sacar esta agua que nos queda aquí, desconectando la manguera de la bomba de agua. Por ejemplo, recomiendo que sea afuera para que no tengamos que estar parando esto. Buscamos que trae aquí, trae más cosas, conectamos, ponemos ahí, listo. Como ven, ya está limpia. De esa manera terminamos la tina. Esta lavadora tenía mucho tiempo que no se le daba servicio. Esta parte casi nunca queda bien limpia porque es mucho sarro. Y vemos que sí se va limpiando. Listo. Esto ya fue todo lo que se le pudo quitar. Muy pegado el sarro. El agitador también lo vamos a lavar. Así es como queda ya la canasta ya limpia. Y vamos a empezar a armar de nuevo. Primero va la canasta, su tuerca. La llegamos con la mano. Continuamos apretándola con la llave. Quedó bien apretada. Las dos piezas que quitamos. Va primero la de plástico. Algunas lavadoras ya no traen esto. No importa, no pasa nada si no la traen. Seguimos con el aro, lo posicionamos. Siempre esta parte te queda a la derecha. La parte donde parece que le falta un pedazo es normal. Va situada así para que quede hacia el dispensador de agua. Este es el agitador ya limpio. Lo colocamos en la flecha. No entra de otra manera más que así. Este es su tornillo. Y vamos a darle una limpiada. Una pieza que se daña muy seguido y se tiene que cambiar cuando se hace servicio es una que se llama perros.
Son 4 piececitas de plástico que van ahí. A veces se dañan y a veces no. El funcionamiento normal del agitador es girar solamente para un lado, pero como ves aquí, este gira para ambos, lo cual está mal y los perros son los encargados de este trabajo, lo cual significa que están desgastados y se tienen que cambiar. No lava bien, solo talla en la parte de abajo y la ropa que anda en cargas grandes aquí arriba. Esto le ayuda para que la baje hacia la parte del agitador y la talle. Aquí están, aquí son estas 4 piececitas, siendo este modelo. Estas son que nos sirven. Este engrane se desgasta y esa es la razón que hace que no lave bien la lavadora. Este nos sirve, estos son los nuevos. Aquí tiene su posición. Ahí entró. Y ahora sí, mira, solo gira para un lado, tapa, toda la parte de abajo. Listo, continuamos poniendo la tapa y enseguida regresamos el gabinete o faldón. Entra en la parte del frente abajo, tenemos que hacer esto. Sí, ahí ya entró. Las esquinas del gabinete tienen que entrar en la parte de abajo de la base de la lavadora. Así. Hay 2 puntas, si las ves, en la punta de mi pie, ahí, como ese pernito, entra en una apertura que tiene aquí el gabinete. Ahí entró, ponemos las grapas, esta grapa va a atorar aquí, pura presión con la mano, la empujamos hacia abajo. Ahí entró, lo mismo la otra, hacemos que atore, ahí entró. Conectamos el interruptor de la puerta, conectamos tablero, colocamos los 2 tornillos y de esa manera terminamos con el servicio de limpieza de la lavadora Whirlpool tipo americana.